vastu ja tee jää hätta, et meie väikesed südamed võiksid rahulikult tuksuda, siis näidake, et te saate hakkama. Te peate lahendama ülesande, mis on elust enesest. Teie selja taha seisvad lapsed, saate ülesande. Ja kirjutus vahendi. Lugege ülesanne läbi ja lahendage. Mina loen aga selle ülesande kõigile ette. 40 vanaema sõitsid ühes liftis ja jäid 90. korruse vahel kinni. Pooled vanaematest hakkasid valmistuma kõige hullemaks. 18 vanaema teisest poolest seisid rahulikult ja lootsid pääsemisele. Ülejäänud vanaemad hakkasid paaniliselt karjuma, vajutama kõiki nuppe liftis ja kiruma valitsust. Mitu vanaema kirus valitsust? Nii kaua, kui te lahendate, on meil teile midagi kaasa öelda. Soja kohe ja piiruta, võtpila seda ja mõtma. Kui sa arvad, korda läheb päev.
korrake minu järel. Mina 11. klassi õpilane luban. Mina 11. klassi õpilane luban. Et sõltumata sellest, et olen peaaegu täisealine. Säilitan ma vähese lapsikuse. Ei sikuta tüdrukud patsist ega näpista pepust. Luban, et jagan oma tasku raha ja võimalusel käin tundide ajal nugises pitsat söömas. Vannun oma juriidiliselt sätestatud kodakondsuse ja majanduslikult tagatud magamisaseme nimel. Vannun oma juriidiliselt sätestatud kodakondsuse. Ja majanduslikult tagatud magamisaseme nimel. Ja majanduslikult tagatud magamisaseme. Et võtan eeskuju abiturientidest. Et olla sama äge, nunnu, tubli, tark ja hea kui nemad. Vannun seda oma vasema kõrvalesta tarkuse hammaste ja lümfotsüütide nimel. Hoides kätt kõrval oli ja tuhane lihasel. Andes ka selle pandiks. Aamen. Meil on probleeme parkimisega, kas teate? 12. klassi ei osa parkida, kaubaauto ei saa mööda ja kõike muud sellist. Siis me otsustasime, et koolil on hädasti vaja parkimisplatsile parkimiskohti. Ja siit tuleb ka meie kinnitus, et kõik õpetajad saaksid ise oma väikeste kätega joonistada endale parkimiskoha. Siin on värv ja pintslid. Ja iga õpetajal palun siis tulla järgi, kui tema nime öeldakse. Nii, esimene, Margit Priivits. Teoorias kõige patriootlikum.
Külli Lumi, stabiilseim inimene maailmas. Ja Kaja Saarele on meil selline võimlemiskava, sest et iga muusikatund algas meil võimlemisega. Et siis natukene spiklit talle. Sooja juurema. Tänu teile ei pea me enne matemaatika eksamit minema kirikusse küllaid süütama ega palvetama. Ester Vahter, välja siit matsikari.
Laanemets, kõige kägedam ka hundi kasutaja. Eleni Tehmanus, kõige kaootilisem reaalaine õpetaja. Kaili Salumäe, Vata Võrm on ühel teega. Annika Oja, ootame titi silmi, mil kurk teie uuele saab. See on see saade, kus üks poiss driftis viienda käiguga või midagi sellist. See on 11. klassi õpilane, nimeks tal on Puu. Koolitus sidrunide.